Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Karena urusane dhuwit. Ruwiyat dan riwayat napa ana sak tenan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan, ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene, maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi? Jiwa saya itu iman biliko ika, kelan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kan kodo panjenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon dirito. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kan peparingi jenengan. Nah itu nak kependiru kanjeng Nabi. Jadi raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada Engkau, ridho pada keputusan Engkau, dan ridho puas neriman ambil apa saja yang Kau berikan. Nah, aku kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe akeh. Wah, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Orang no saingane, wah ora karu-karuan ya. Ya, kita wajah tuh lagi. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliqa'ika wa tardo biqada'ika wa taqna'u bi'ata'ika. Ruang riwayat yang hati sebab tafur ini untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah untuk itu. Wala yu'tihi al-istighfara illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfar ing istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepura. Illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing disepura. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran Allah nggak ditakdir istighfar, insya Allah alamat sudah dimaafkan. Mereka Allah mendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jaluk sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wae ghafaran dat sing akeh nyepurane. Riwayat yang riwayat napa ana satana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum lamun salah sira kabeh tatap luwo sehingga tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit umpama kowe salah nanti tumpukan salammu disusun nganti tok langit sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ing atas sira kabeh. Mana Islam sing formalis sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga harus tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah mbok lawan. Sing kowe kiai panutan umat orang fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, bukti ini dikei harapan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting ojo dilegitimasi. Mereka nak boleh legitimasi, wong mbok lawan naik, mbok eling naik fasik mana mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Bukti nih wong fasik pun didhawuhi kanjeng Nabi, umpama wong fasik udusane nganti do langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberi tobat. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fase kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks negara agamane Allah. Ruang riwayat yang hadis sobo Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa apa hu ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda
kecuali istonya diano sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama mang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad sedurunge itu digawe apa dunia apa dunia bi arba'ati alafi amin sedurunge digawe 4000 tahun sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, aku kan terima SM sebelum Masehi. Berarti SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya, sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun wa la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang gelem tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau do so iku dikai harapan. Anak Islam terlalu formalis yo keliru. Mau sok beong fasik gubut ini ngono lawan habisi. Orang malah gak nyawa menurut habisi. Enak. Malaikat Israel itu kang nyabut nyawa nggak habisine ngenteni perintah. Ngawur kabeh ana prosedure sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fasik yo mati nabi kancani wae katut fasik iman pas-pasan wae ana-ana. Pokoke semuanya dikelola secara fikih. Ya saya ulang lagi dikelola secara fikih. Aku iku dat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man wa amana lan gelem iman sapa man wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh sumata da mongko nuli nampa pitutur sapa wong rawahu Dailan wala yu'tihi shadaqata illa wa qata'adda lahu taqabbula wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qata'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kena apik iya, pangeran ora perlu ngapresiasi, wong sing mbok sedekah ya duwe pangeran, dunyane pangeran mbok kelakno kawulane. Pangeran prestasimu apa kan ora ono prestasi ini malane ditompone iku mergo Allah maha apian. Nah masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran semboga ya kawulane pangeran ya wis tapi saking apike pangeran apa tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Nah, tadi bukan karena kebaikan sedekah itu tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Khusulat atau kabul itu kasih hasil ditompo. Nanti pokoknya sering dengar sih kalau ijazah nanti pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, sedino 1 juta, lalu swargo selawase terbayar di rosis. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu sing eling HP eling duit cukup ngamalem go tuku swarga enggak cukup dar enggak cukup belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam swarga kan kudu ganteng iku wis ngentekno duit rai ngene iki ditata yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh dadi lah iya iku nggo rai tok biayane wis piye. Tapi nyatanya swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah.
Soalnya melani kajian Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kalau nu yakin, endul yakin, hakul yakin, orang no wong para pangeran kaya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi, apa iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Congko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu yang halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ora karuan. Padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu. Itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri. Ngaji 2 jam 3 jam yo nikmate ra karuan. Yo ngalah-ngalahno nikmate wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nikmate ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra karuan. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa seneng itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut giat ning ra karon. Bapak niku paling ra seneng jenenge merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nanti uang maksiat itu golek sen. Saya ini nenggon toat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil sen. Yaitu sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi wangger coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir-kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya 11:30. Dhuwur kene jam. Bro. Misalnya 11:30 sebelum zuhur pun atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau kamu nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau tarodut mau kamu? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kaifiahnya, karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditodok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditodok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau waduh. Ih sholat. Oh, nak wong Yogyakarta dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, no yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo buku ya kayak gini. Orang itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Pemimpin kok ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabar saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawi ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau aja apal tek, arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat no tak nang salat, aku istirahat no tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nak salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan dikelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut abi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Aku ora malah turu kemulan bareng sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi makan keluar dari Isa. Jadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya, serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan wah. Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kan kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian wah. Tapi kok wali kok kroni ora sedo wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Akeh diguyu apa ditampa? Oh diguyu. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan wis iman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye-piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat ya. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Mlumah turun iki. Madhep langit to cara Jawa. Mlumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya turu tenan akhir. Ya bojo elek ora kok bersolat iso ya. Ben ngono to. Ora digo tetep over ya tenang wae. Terus dari Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bersujud, Nabi ngadeg tak selonjornya meneh iku dari Aisyah. Pas tak selonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Tadi enggak. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodamahu nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang ya nyaman tenan Nabi sekali seorang. Nah, cucunya yang masyhur niru Sayyid Ali Zainal Abidin. Kalau nanti diceritani bapak. Kalau jauh gede mawon ngerti itu ada di beberapa kitab. Sebelum itu saya diceritani bapak. Bapak diceritani Badullah. Sakjane wali-wali itu rawono nur. Sholat niat 1000 rakaat itu rawono. Saya ulang lagi. Sebenarnya wali-wali itu rawono. Sholat niat 1000. Itu rawono. Nah kowe kan gak tak warai dosamu witir, dosamu traweh. Traweh apik, sing kelakuan dosa iku kowe ora kok traweh. Kowe kan nganggep traweh iku 20 rakaat. Maka kamu bikinlah satu cara, yaitu percepatan. Jadi, apa ini elekmu itu, kelakuanmu elekmu itu. Solatnya apa ya, maksudnya kelakuanmu itu. Apa ini ya? Kowe kan ngerti sholat tarawih kan 20. Maka harus ada solusi apa? Percepatan. Terus pilihannya, nah model NO kan kulhu di rakaat kedua ya, main kulhu. Sampai malaikat ngerti, wah mesti kulhu deh. Jadi mengenai mau kulhu kok iso omong-omongan be surat liyane, wah surat paling keren digo terus. Jadi surat dia ada, oh digo tapi niatnya elek ben cepet. Nanti kagak tapi niatnya. Maka disusunlah apa? Sistem percepatan. Sehingga ada yang memecahkan rekor 8 menit ya. Apa? 7 menit atau 8 menit. Nah Nabi kurang ngono kan. Dewi Bapak enggak. Jadi Sayyid Ali Zainal Abidin sebenarnya ingin sholat hanya 2 kali. Saya ulang lagi, ya, ingin sholat banyak. Tapi beliau Allahu Akbar terus in. Ini tuh nyaman. Saking nyamannya setelah dia salam,
Ya Allah matur nuwun jenengan kok nedir kula salat, matur nuwun sanget. Jenengan nedir kula sujud teng jenengan. Sebagai bentuk syukur kula badhe salat malih. Allahu Akbar, salat syukur. Ya. Jadi beliau tidak tahu kalau mau 1000 rakaat, makanya beliau nggak bikin cara percepatan. Tak warai bedane wali mek gak wali. Sajane ya wis karuan beda iki mau cerita ayo. Sajane rasa dibedakno ya wis beda. Ya berarti kan sudah jadi 2, sekarang tambah 2 lagi 4. Selamat, ya Allah matur nuwun. Karena saya bisa mensyukuri nikmat engkau sholat, maka saya mau syukur lagi. Sholat mana? In lagi, nyaman. Itu tahu-tahu 1000 rakaat. Saya ini cerita bukan sombong tahadus. Saya pernah ngalamin itu kuat 100. Mungkin seumur-umur ya bisa nikut tok. Karena baleni niat berarti gak keren ra oleh. Wong para pangeran syaratnya iku isak napa? Bronto. Nah, cuma kan saya tadi Zainal Abidin kan orangnya sering bronto sehingga sering melakukan itu. Nah, aku yang kok niru-niru. Oh, itu modus itu maksudnya. Wah, ben keren kok saya tadi Zainal Abidin. Jebule bikin percepatan. Terus ngerti nak sewu, dimulai jam biru nak sewu. Sekolah ini nakal jam 11 bengi misal. Mau pisik, mau vitamin C. Warung sewu jebule kok sak jam baru. Saya tadi Zainal Abidin orang ngerti-ngerti dia gak bisa menghentikan sholatnya kecuali ono adzan karena dia nyaman. Ini tuh ono murid Badim Yati pada gelam terus janggal sholat Badim. Wah kesel, suami sholat. Kono iku ora kowe dul, kono ya nyaman ae malah kono bingung. Jagungan ora kesel opo wae. Mbah kula kandung sange bapak. Kula nak sange bapak iku buyut-buyut kula iku model wali, model seneng pirang. Mbah kula nak gugah kula subuh bapak nak gugah. Wong kok turu terus apa ora kesel. Dadi dia wong turu iku janggal. Ono sak urip-uripe salat. Mbah kula nu poso terus ngantos kapundhut iku poso terus. Ndalah kapundhute pas poso. Bapak wis salat terus seneng. Iya kenangannya gitu. Kenangan kula tiap minggu mesti bahas salat, senengane salat. Nah orang-orang seperti itu saya ulang lagi ya. Jadi jangan kira Sayyid Ali Zainal Abidin itu niat saya itu boten. Nah sampean kan enggak, memang ngerti nak api 20, saya ulang lagi. Maka diaturlah sistem percepatan. Sampai surat biasanya rakaat pertama orang nih Jogja, mulai al-hari. Iya, al-hari. Jadi harus dihitung. Warga rugi, ketemu apa kok suwe-suwe kaya rugi. Nah sing nom-nom ya ngono membandingkan sekian musola dan masjid. Mana yang tercepat maka berlabuhlah ke sana. Waduh bulet ya kan nih. Bainal makmum wal imam ini. Ono sing ngengkek khataman Quran, tambah repot meneh. Kula ki nate mondok teng Kudus. Tengene buyut kula teng Damar, malah payah meneh. Latihan khataman sing imami kancane, makmume kancane. Kiyaine iku salat nang menara. Bareng liko umi ya kilun jare murid jare santri sing makmum ya tafakkur sing imame katru ya kilun. Makmume ra trimo ya tafakkur. Mergo makmume mbek imam padha-padha latihan hafid. Terus akhirnya batal sing makmum gak delok Quran. Mergo juz 14 kok mulai likau minapa ya tafakkur ya takarun sampai mbah kono pokoke ana pira iku. Lah makmume ilinge iku ya kilun siji tok ilinge. Bantah-bantah akhirnya keputusan delok Quran. Cari imam yo ditelok. Resiko batal. Sholat kok bantah-bantahan. Jadi bodoh di ini. Yesus bodoh api ya, penting nak semua serah latihan apa-apa. Suwe-suwe ini. Barang hari kedua, ketiga, ono kesepakatan. Nak salah rasa lagi ben cepet. Wah, ini malah repot meneh. Ajaran kok udah nanti. Mereka nak cielingno malah suwi. Sebelum aku, sementing nang bar apa? Repot. Kalau badani malah ya. Jadi satu saat melane bapak kulo niku nak ijazah kulo. Ku sementing urip ku seneng. Mbah Mun guru kulo ki ngoten urip ku seneng selain gak kemrungsung ben kita itu iktifak ngalap cukup seneng mbek barang halal, insya Allah dijauhkan dari kepengen seneng nganggo barang maksiat.
Manusia itu sistem rohaninya itu banyak sekali. Sama tak beda saya. Misalnya rohani kita, ngekei duit rondo sepuh elek, ngekei duit rondo 1.000 ya seneng ya. Ketika can nom misalnya ngekei wong ayu sing krono nafsu 1.000 ya seneng. Tapi sebetulnya sistem tubuh kita ini punya sekian banyak rohani yang dengan melakukan ngamal apik senenge ya ora kalah mbek sing lakoni maksiat. Orang sing delok dangdutan seneng hura-hura. Itu ya gak bisa ngalahkan sing teko ning acara istighosa, gua acara toreko sing sampai nangis. Tapi aja modus lho nangis ya. Ngomong nangis tenan. Artinya jangan pernah kowe nganggep nak maksiat kowe nyenengno tinimbang taat. Mane kula bikin gerakan seneng. Yaqul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Terus apa dawuh huwa khairum mimma yajmaun. Kesenangan yang karena taat itu jauh di atas yang mereka lakukan. Nanti kula termasuk kiai sing fanatik, urip kudu seneng. Mane alam nasrah lah kan apa? Nak menawa barokah seneng mbek taat iku kita tambah hari tambah jauh dari seneng yang berbau napa mak. Ini Mas Nabi wa qurratu aini fisol. Tapi sing koyo saya denale bikin pas itu. Kulo bayang, kulo nate kuat 100. Bariku pun ya memang mungkin kelas saya ya 100. Tapi kulo nate sholat 2 rakaat. Ya tentu itu sholat sunat. Kemudian saya merasa nyaman, sholat lagi 2 rakaat. Tahu-tahu kira-kira jumlahnya 100. Tapi pokoknya sementing nggak tahu. Tapi tadi saya juga agak ngerti. Karena gue kan gak target. Jadi gue itu kayak multi level. Ono target, ono poin, kemudian bikin sistem percepatan. Ya akhirnya Allah itu rapati eling gak wong traweh eling Allah terus aku tak jawab. Nah imamnya malah ngiling wis piro ya, nang keluar. Malah orang sing kurang ajar, wis piro nang keluar. Nek salat kok wedi keluar. Ngono, kakuan kok ngono, salat kok wedi. Kowe jajal imam-imam yo. Sekali-kali iku nak ngakhiri traweh ning kene maca sing ngakhiri donga. Antarane traweh mbek witir. Iku nak jajal. Kowe ngimami njak cilik-cilik iku nang tane masjid. Ngimami kurangi 4 rakaat kok terus gak ono sing demo. Mergo butuhe cepet. Tapi jajal luwei barong pula terus kayak ngadeg pun bampun. Karena mereka orientasinya itu cepet. Lho kula bolak-balik. Bar tarawih aku kan gak tau ngimami bar tarawih. Imamnya kurang 4 rakaat dari bocah-bocah kon. Kita kurang benak wis. Tapi sekali-kali dijajal wis bareng kula wayahe donga. Rata-rata makmum wis siap donga ta. Wis rata lungguh, wis ngerti. Ayo makmum rata-rata nek sampe donga wis genti lungguh ta. Genti wis ngerti rame bar terus jajal kaya bebo Mas Tame bebo kayak ngadeg apa? Oh Mas empun banget. Kok wis do kesemsem mbek jenenge wis bar wis. Nah itu Bardino mbek Sayyid Ali Zainal Abidin dia ora kepikiran ngebari salat menawa malah ra roh carane ngakhiri salat. Maka tidak tahu akhirnya salat kecuali dengar azan subuh. Jadi Rasulullah iso ngendekno salat iku mergo kurban. Lho, jebule wis subuh aku kudu siap-siap subuh. Kowe ora usah didekno subuh wis. Wadek dhewe to. Ya Allah, ya Allah. Wae musola ning kampung wis wis. Wong nate kula nate ning Lasem Medulan. Imam sing biasa cepet iku ndalah iku gak teko. Sing teko Mbah Suwo, tanam nunggu. Waduh, obah iku suwi. Ya sing guri-guri termasuk kula zaman iki enom zaman iki mondok. Duh, Gus ganti baikku suwi. Lah piye mire. Kadung ning kene. Repot. Aku cuma nganti ragu, wih, cuma petai gue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barbir. Pokoknya yang jelas itu ayat terakhir sih ya. Oh, nulis anin naim wakbar. Jadi mau balik ke mau adine mau ngenteni anin naim wakbar. Judul oke. Jadi sing walu diperdebatkan, iya, iso ono walu model sing sitok. Apa artinya sholat gak tumanina? Bantah-bantahan.
Yang sholat krono Allah, nggak sing biji beda Allah, kira sampai lo bantah-bantahan, aneh-aneh. Om wilayah pangeran Allah berdebat. Gimana 10 menit itu terlalu cahaya Allah. Aku dulu nonton syutingan yang TV. Nanti salam kok abung-abungan. Mergo sing sitok iku nganan, sing sitok isik kiri. Mergo saiki bingung iku. Aku delok ya Allah. Oh, ono edonya ya. Muka-muka Ramadan ini terpecahkan lagi. Kan rekornya terpecahkan 7 menit ya. Dan aku pengen ya, 5 menit sanggup. Apa mbok pecahno model saya tali Zainal Abidin traweh ra iso ngakhiri kecuali adzan subuh. Wah, itu di berita internasional tenan. Jebule mergo turu nak kowe. Orang ngarah perkara kaya saya tahu Ali Zainal Abidin. Wong saya Ali Zainal Abidin ora kuat. Kalau gak ada dungane beliau, memang nggak mungkin beliau tidak kuat karena memang dari potongan-potongan doa itu kelihatan sekali kalau beliau ini semua mantan dari pengiran. Saya di Arafah ya baca doa itu di Masjid Medina, bahkan ketika di mana-mana saya baca doa. Jadi kalau sudah dongo be pangeran nyifati pangeran itu luar biasa.